Witajcie na nasz tutorial, na nasz nawod, jak my możemy jeden symultan przewożować od hornoserbszczyny do niemczyny na jednym liczaku instalować, a potem używać bez toho, co je przywiązane na sieć drewne. Ja budu so orientować na jednym skrypcie, który sam ja hižo w sieci składował. github.com/założbadev/mudrowak. A tam proszę dzieci do radowaka doc, a potem web captioner, takśmy my to menowali. A tam namakacie jedną dataję readme, po tym redzie będziemy netko postupować. Za tutą instalację trzeba oczywiście jeden liczak, kiż jak mamy ten spoznawanski system też uwieść. Wokomikne możemy jenoż liczaki używać, kiż ma jedną grafikową kartę od Nvidia zatworeną. Nie dobi pak nuzne ta najnowsza grafikowa karta być. To dla siebie obladamy, która grafikowa karta je tu w tym liczaku zatworene. Spuścimy do tak mianowanego Gerätemanager, a tam pytamy, co stoi pola grafikkarten. Tu widzimy nie ma jednej Intel grafikowej karty, kiż nas nikt nie zajmuje, nur jedną kartę od Nvidia, a ta się menuje GeForce GTX. A w tym nawodzie sam ja jeden podcast składował, gdzieś może sobie obladać, jak aktualne ta grafikowa karta je, a co chodzi. A tu widzimy na tej stronie jara wiele informacji, ale gdyż my dalej scrollujemy, widzimy naraz, co się jo w tej grafikowej karty nalicza. A my namakamy naszą GTX 1050, tu w tej listczynie pod Pascal. A wszystkie te grafikowe karty, które są z najmniejsza, tak nowe, aber nowsze, są kmani nasz system uwieść. My sobie hižo za požišo spomiatkujemy tu liczbę tu podla SM. Ta będzie przy instalacji požišo ważne za to, że my ten spoznawanski system optimalnie tej grafikowej karty przymierzymy. Ta karta dobi z najmniejsza 4 GB tak mianowana GPU RAM mieć. 8 GB by samo lepiej było, dokiż mamy pon większy wybier spoznawanskich modelów. A my trzebamy nekak 150 GB miejsca na taczele, dokiż my będziemy w przychodnim kroku jeden Linux instalować. W tym liczaku są te dwie taczele zatworzone. My sobie niedom za pożyczo spomiatkujemy, że ta taczel C je nekak 500 GB wielka, a ta taczel D nekak 1 terabajt. My dobimy pożyczo te taczele rozeznawać. Nie będziemy pak jetzt te symbole C a D widzieć. Pokroczujemy z instalacji naszego Linux systema, kiedy trzeba. Ta Linux instalacja może pak podla tej Windows instalacji być, kiedy będzie proszę na to, że ta taczel, na której wy chcecie to instalować, nie ma żaden BitLocker. Jeżeli on ma, proszę ten BitLocker do tego hasnąć. Możecie im později zasvědčić. My pokroczujemy z tej instalacji tego systemu Ubuntu 4.20.04, a ten podcast namakacie tu też w tym nawodzie. A my widzimy jo, że aktualnie je 4.20.04.2. Ja tu dalej kliknę na download. Składajcie sobie tu dataję tam, gdzie jeszcze macie dość miejsca. Równocześnie możecie sobie tu pomoc obladać, jak ta instalacja ma się przewieźć. Ważny je tu ten dypt C. To ryka my chcemy tu ten Linux potem na jeden USB-stick pisać, a ze store potem ten Linux spuścić. Tu so pokaza, że mamy za to jeden przydatny program sobie obstarać.
tun rika balena ecza. A tun bude nam potom pomać tuto ISO dataju na tun USB stick pisać. USB stick derby z najmniejsza 8 GB miestna mieć, dokeż nasz medium, kiż my tu dele lodwimy, je hižo nimale 6 GB wulke. My meze czasu ja hižo sebi tutun přidatny program obstaram. Tun rika, kaž me hižo prajo balena ecza. A ja wuzwolu tu, dokeż ja na Windows sim, ja wuzwolu tu Windows wersju. To runja niedzie składować, jest dość śmieszna. Instalacja jest gotowa. Widzimy tu na D mamy nasz Linux system a balena ecza. Nik ja započnu z instalacją tego programu. Tu dobimy te 3 kroczele wuvest, jako prynje tu dataju wuzwolić, kiż chcemy na jen taki USB stick pisać. My so dopominamy, że my tu dataju na D składowali. Tu my też users namakamy. My tu ISO dataju wuzwolimy. To będzie uspieszne. Jako drugie, on so prasze, na które medium ma on to instalować. Tu przytykniemy nasz USB stick. Keď budeme prošu na to, všetky dáty to USB sticka so wumazaja. To reka, všetky dataje sú potom preč. A když byše to oboje úspešné, môžeme kliknúť na flash a pisanie to instalacijsko media so započne. Odvisne od toho, kak spiešne váš ličak je, kak spiešne tu USB stick je, môže to tež jacoro menšine trač, podľa nás budu to znano nekajke 10 menšin. USB stick je so úspešne pisal z tej instalácie do Linux systéma. My pak z Windowsom sam ten systém jac nemôžeme čítať. Nam pak to dosaha a my tylko spytamy nasz liczak z pomocą tuto USB stick znowu startować. Ja typisch spytam przez to, że ja pytam tu opcję UEFI voller Windows, a tu widzimy eine Optionen für den erweiterten Start ändern. No. A tu so zawieszczy koła nasza możliwość przy nowym starcie do liczaka wuzwolić, co chcemy w to USB stick startować. My widzimy ją, hier naszą opcję erweiterter Start. Starten Sie von einem Gerät oder Datenträger. Runie damit chcemy. A to jest też ważne, somit przez taki nowy start ten Windows poradne dele jedziemy. Když in Herwag jenaż wuzwoli herunterfahren, ten Windows je weniger gemesestałe, przez taki nowy start je won čisty a nam později żadne problemy nie czyni przy Linux instalacji. Nitko wuzwolimy tule Option erweiterte Optionen anzeigen. Jeszcze raz erweiterte Optionen. A tu ja widzę zas moją opcję UEFI Firmware-Einstellung. To gespannt, potem ja muszę sobie wuzwolić, że on ten liczak nie startuje z zatwarzeniem touchela, ale z USB-stickom. Nitko my w tych cele zakładnych nastajeniach naszego systemu, a możemy tu wuzwolić. To druga opcja, gdzie on jest poznał jen USB-stick, kiż też dowoli ten liczak startować. To dla ja spytam to nitko tutu variantu horyzont. A to je pola mnie ta tasta plus. To dla nitko wuzwolimy exit, save changes and reset. To reka wo nasz zmiany składuje, a system znowu start wird. My hier widzimy 3 install Ubuntu, to reka wo nitko je ten USB stick namakał, a my możemy ten system wuspytać, a jeli sme wuspieszne byli też instalować. Ja to nie dam wuzwolu. Ja nie dam pokroczył z instalacją, wy możecie pak też tu hore kanalewo, gdzie można programy wuspytać,
a z tym zwieszczyć, hacz wasz liczak je kompatybilny, a hacz z Linuxem der funguje. Ja doporučuju zase tu ten test, hacz môžete sa ze sytči zjazać jara zaječiniče, dokež když to zrišči, potom vy tež nemôžete pozdějšo ten spoznavanský systém instalować. Ja nitko pokroču nedom z instaláciu, vúzvalu božel Němčinu, dokež instaláciu ze zahonosapšin ešte nedawe. Na příchodnej obrazovci môžeme spýtať, či sa naša tastatura deres poznawała. Ja doporučuju na každý pád te tasty Y a Z přepróbować. Na tym môžete najlepiej spoznać, či sa ten němský layout je spoznał. Z jednej syči sme hižo zjazaní, hevak by sa to na tutem dypku tež odprašal. Wy możecie tu ten instalacyjski program też obnowić, ja pak nitko z tej wersji pokročuju, kiż my runie hižo mamy zczanene. So, ja uzwolę instalację, interaktywną instalację. Standard nam dosaha te programy, kiż pozdějsze trebamy, będziemy sobie rucznie instalować. Tu prošu uzwolimy z najmniejsza software von Drittanbietern für Grafik und WLAN-Hardware, so by so nasz WLAN podbierał, a też so te čirjaki za Nvidia instaluje. Tu je nitko jedna ważna krocze, dokež tu możemy so rozsudžić, so my automatisce damy ten Linux podla Windows instalować, aber haczmy ten Windows umazamy, a tu ten cały system jenošišće z Linuxom to mamy. Zabuchmy najlepszą kontrolę mieli, co się czyni, doporučuję pak tu manualną kroczę, dokež nitko możemy sobie uzwolić, dokąd my w oprawdzie ten system instalujemy. Kaž si mnie prede prajo, wola Windows jsme zvučeni, so te tačele rekaja C albo D, a to nitko wieso jetzt nie mamy. Jsme sobie pak spomertkowali, so nasza tacze C by nikak 500 GB, a nasza tacze D nikak 1000 GB, 1 Terabajt. Tu my je widzimy pod mianem SDA a STB. A my możemy nitko sobie uzwolić, gdzie my sobie miestno czynimy za tu Linux instalację. Gdyż czuję to na tu tacze C, gdyby ja ją jedną z tych tak mianowanych partycji pomniejszyć, to ja czynię tak, że ją uzwolę, a kliknę na Ändern, a nitko zaruču, że mam ja 150 GB miestna, to ryka ja doby ją 150 odczanć, bądź ja pola 350 MB. Widzimy, że my mamy ją naraz miestna, a przez plus ją uzwolimy jedną partycję, to będzie za nasz zakładny system. Ja tu mamy 1 GB precz sam, dokež my dobimy znano pozdějšo ten tak jmenovaný bootloader instalować, to dla czyni ja ją ze 149 000, 148 000. Tak jmenovaný Einhängepunkt, jo ja uzwolę ten slash, tam se nasz system instaluje. Daleka nitko widzę jeszcze tu opcję Laufwerk zur Installation des Bootloaders, a ja uzwolę tu samsnu tacze, czyż chcemy sobie runie hižo miestno za instalację czynu. Jsme nasz Windows pomęczyli, si miestno za Linux czynili, a ten bootloader możemy nitko też jeszcze instalować. Tu już ja pokročuju. Za miano, so bychmy sobie to spomertkowali, tu liczak ryka Dora, a jako hesło to Runia Lucia. To je. A ja możu samo tu opcję hasnąć, co ja dobił przy prvním starcie to liczaka te hesło zapodać, to ryka automatycznie mi mój powerch pokazuje.
wuzvolu za referencu za ten čas ličaka Berlin, jeli nie wunter hižo automatisce pytnął. Môžu netko w poslednym kroku to jeszcze raz przepróbować, co on czyni. To wszystko dere wypada, to ryka netko instalują. Instalacja będzie uspieszna, dalekoż tam widzimy. To ryka netko możemy ten system znowu startować. Oder kliknu na jetzt neu starten. So, tu ja dostanu jenžesce jednu namovu, prošu ten USB-stick tež vučanč. So, bochme voprađe pitnili, so ten system zestačile so startuje. Tvuču na Enter, ličak so znova startuje. A jako prinje nedom widzimy ten menu, kiż nam poskiči Linux, aber Windows wuvest. Tu Windows opciju widzicie dalej daleka. Jeli wy na započatku ničo nečinče, automatis so Ubuntu lodwie, što netko tež wuzvolu. Widzimy netko jednu podobnu obrazovku, kaž prede przy instalacji. Nasze hasło za syć je on sebi tež hižo spomjatkoval, to reka my nedovíme so vospět ze WLAN zjazać. Możemy tute informacje wszystkie przeskoczyć. Tu mamy netko nasz prózdny powierzch, a możemy netko z naszym Linuxowym systemem pokročować. So bychmy te przychodne krocze widzieli. Ja spuszczę nedom z browser Firefox po tym padzie. Będziemy netko zase na tu samsną adresu github.com/założbadev/mudrowak. Što nedom, tež jeden test, hač še v opraže ze syči zjazane. Zase ta navigacja do tego Radowaka dock web captioner, a my sobie pokazamy tu readme-dataju. Tu ten dypk Ubuntu 4.20 instalować, sme netko uspiesznie zdokonali. Pokročujemy z tym, co my Ubuntu prawie nastajemy. Jako prynje dowimy zwieszczyć, hać tu Nvidia jak je też prawie instalowane. Prynja możność, ja tu wuzvolu hore kanaliwa na tutaj smuszce, a pytam ją za terminal. Z takim terminalem będziemy też jarawele netko działać. Jedna warianta je, że ja sobie przez taki pomocny program, kiszrika Nvidia-SMI, pokazać tam, hać tu jakie poradne instalowane. Tym tak je, też on mi tu ten powierzch pokazuje. To je przece na dobra kontrola, hać tu Nvidia jak dere beži. Husto dost, schon system spyta potem w pozadku tu instalację obnowić, toż nam Štož hevak nie žana špatna ideja, nam pak to w tym padzie nie poma. To dla mnie tutun mechanizm nie dam zashasnymy, a to przez tutun komando, kisza jo z to nawodan prostsze wukopiruju, a do tuto terminal programa zasadzu. Widzimy jo ten samsny tekst zasa. A snana dopomniczy so używarskie mena a hesła za tutun liczak z tej Lucia. Netko sebi wszystkie dalsze pakczyki instalujemy, so możemy potem z instalacji naszej software sam pokročować. Za to ja najpierw kopieruję sobie tu prynju linkuję, kiż wszelakore programy, git, docker, a takie wice instaluję. Trudy so tu ten Docker automatisch nie zaswitchi to dla a też za tu cyczu linku, zas mir nasz używa Docker używać, trzeba mi przydatny jeden sudo, to je najpierw zapisan. Tuta zmiana so bohužel automatisch nie aktywiruje, to pak da so lahko rozricać z tym, że ja so z toho systéma junu odzjevil, jo horeka napravo kliknč a potom jo
Nic Neustart aber ausschalten, ale prostě abmelden. A když ja sa znova přizivju, by doba tuto komando úspěšne byť. So, ja ještě raz jeho kanalivo kliknu, so by ja jeden terminal môžem startować. So, když ja netka písam, docker ps, nedostane žan zmyk. Ja startuję zase Firefox, so bych ja tym nawodzie pokračoval. Netka możemy pokračować z tym, що software najprv idemo obstarać. To sú zase všelakore komanda za terminal. Tudla ja přece sobie jeden vykopíruju a do toho terminal programa zasadžu. To sú dohromady ta software za ten povrch, ta software za spoznawanie, software za przewożowanie, štož je w opročitosti jedna sotra. A jeszcze jeden pomocny program za utworzenie jedno tak mianowane modela za spoznawanie rzeczy. Jak jeszcze widzieli, ja sam wszystkie te 5 linki přece kopíroval a do toho terminal okna zase zasadil. Když můžeme si představit, když já 5 štajke komanda mám a 5 všelakore software obstaram, doby ja věza s každým z těch technisch to činič. A tuž nedom započneme s tím prvním. My vytvoríme sebi jeden spoznawanski model za nasz spoznawanski system. Ja tu kopíruju tu první linku. To rika ty první software džeme do jedno radovaka a obladáme sebi najprv tu readme dataju. To je ten druhý příkaz v tom oknešku, ja jsem to nedom tak písal. Jo, widzimy jara wiele teksta. Zajímavé sú tu te příkazy, ki sú pola kód steja. To rika jako prvne, ja si vytvoruju z pomoci Docker jen tak menovaný kontejner, za môžu ja sebi jen spoznavanský model vytvoriť. To spýtame ešte raz, aby to jasnejšie bolo, čo ja tu činju. Ideme do toho radovaka, to je te první díla software, to ju kopíruju. To terminal okneška zasadžu. So. Tu tym radovaku je na readme, tu sebi dokładniejsze obladamy, a za to używamy ten program gedit, który sme prede instalowali. Tu widzimy najpierw listčinu všech možných modelów, których można za spoznawanie używać. A když my dalej scrollujemy, widzimy jo tak fijakojte te komanda, których my trebamy za to, żebyśmy sobie jeden taki spoznawanski model wytworili. A tutaj 4 komanda ja jeden po drugim nitko zasa do toho terminal okneška zapodam, kiedywować doby pak do toho 4, dokiż tu doby sobie potom ten opročitý model, który chce ja używać, uzwolić. Todla započneme z tym prvním komandom. To zasadžu. Dokiż sam ja prede hižo tu ten kontejner tvaril, že to netko je rozpiešne, hevak to niekotore menšin traje. Ja bundu ruča na môj editor. Uzvolu ten druhý komando. Zasadžu, ten je je rozpiešne. Ja uzvolu ten třetí komando, samsne, ten tež je rozpiešne. So. Netko sebi uzvolu ten čtvrté komando, ten je jara dohi, a ja doby na započatku nešto zmenič, to reka, ja ju jenož kopíruju, hač do tých prvných pázorkov a zasadžu.
Netko wuzwolu sebi w tej listčine supported models tun model kiž cuja wuživač. Dokiž sem pozdějšo to tak nastajil, že so tutun model wuživa. Môžu vám pozdějšo pokazać, jak to zmeni. Wuzwolimy netko tun turbo model od Corel. Ja sobu zasadžu, keďžbu zo sú jote pazovky boli, jote meno. A potom ja ten celý zbytk s tymi druhými pazovkami hač na konc tej lince zase kopírujem a zasadžu. So, hnedko vidíme tú celú linku, kaž by ona dobrovo byť. A sme sebi ten model prawie wuzwolili. So. Ten model, kiž so netko v pozadku dele lodve jara wulki, to dla tuta kročel kusk traje. A božel nie je widzieć, jak wiele jest hižo dele lodwowa. Ważne informacje tymi modelami. Wuspytać możecie rad lubi ten model. To je jeden z Drežďanskej univerzity. Tutun sme sobie runie wuzwolili. Potom możecie jeszcze jeden z tych dwóch wuspytać. Ta ważna informacja poprawam, ten model bieži też ze 4 GB. To jest eine Grafikkarte Nvidia 4 GB RAM. Tutun model je małki kus lepszy kaž Corelov model, treba pak 8 GB. Gdyż wy widzicie taką linku, potem jest so wasz spoznawanski model uspiesznie utworzył. My idziemy ruczo naszemu nawodzie. Spomniadkujemy sobie, że my dowimy tutun model później jeszcze raz kopiować, gdyż my sobie ten system zestajemy. Netko dobimy sobie dalsze tak mianowane kontenery tworzyć. My za to przeco zapoczniemy z jednym terminal oknieszką, czyż my zapoczniemy z naszego standard radowaka. Szojne ja sim, ja napisam CD, a ja sim zas w moim normalnym radowaku tak mianowane Homelaufwerk. Započnu z tym povrch tworzyć. Za mój spoznawanski system zase tak, że ja każde komando tu kopieruję, a zase zasadżu do terminal oknieszka. So. To ja czynię z tym tak mianowanym web captioner. Tu sobie kiedyś ja nasz wobladam tu readme-dataju. To je bole informatywne. Widzicie tu ten przykaz, kajen ten kontener tvari. Samsny linku sam ja do delikatejšížo zapisał, to ryka. Też tu trzeba menož tu linku zasadzić, zakopiować. A tvari so prenidžil do povrcha. No, tu nie widzimy niczego czerwonego, to ryka. Preni kontener je so uspešne tvarijo. Ja zase z CD enter, džem ručo do moja normalna radowaka, a rozpytuję tu z drugim dżilom povrcha. Przeco zas jednu linku kopiować, a do terminal oknieszka zasadzić. So, zase informatywne sobie dam tu readme pokazać, a wy widzicie ten samsne komando zatwarenie tego kontenera, kaž też w tym nawodzie. To będzie po mnie spieszne, to ryka my możemy netko pokročować z tym, co my twarimy sobie sotra kontenery. Też tu jednu linku podruji, tu kopíruju a do toho terminal okna zasadžu.
zase informativne sebi obladamy tu dokumentaciju do prvního sotra kontenera. To je bolje nešto za je vele informaciju za uvivajo. Ta važna linka, kotra še tule, tu si me tež v tem navodže zase vospitoval. To reka, to prostě vospitujeme. Zabil jsem jen CD Docker. So, netka spytam to jeszcze raz. Hej. So, první sotra kontener je hotowy. Tu już sledujemy ze strujim. Dokaż jsem ja tu w navodže jeden komando zabil, doby ja tež tu jen přidatne komando zaspisać. A netko můžu ja pokračovat s tím, kaž to tu navodže stojí. Netko sebi obladamy nawod za instalację do druhého sotra kontenera. Tež tu namakamy potem ten przykaz za tvarenie, kiž si ma tež tu v tym navodže vospitoval. A netko so tu druhý sotra kontener tvári. Tež to byše úspěšné. A my sobie spomjatkujemy, że tež tu dovíme potom nekajke přidatne dataje kopírovat, zas predać my ten spoznavanský model, ten spoznavanský systém spuščíme. Netko přinže ten poslední, a bohužel tež tu najčešší kontener. Tokež tutun kontener, tutun doby so přiměrič vašim systémom, hevak vun bohužel neběží. Budu zase roča do moja normalna radovaka a započnu s tím ten poslední kontener tvárič. So, vy tu proceduru městem znajete, přece tu jednu linku kopírovat a do toho terminal okneška zasadžiť. Dokež dobíme netko jara vele opcie, prawe opcje zapodać, używamy jeden pomocny system za to, żeby nam so te prawe opcje już pokazali. My so osnovno na to dopominače, że si ma prajo cele na započatku spomiatkujcie sebi tyto jedne čísło, gdyż sme sebi wypytali, kotru grafikową kartu mamy, a hače ona kmana albo nic. Za to sebi so, by so to trošku automatizowało, instalujemy sobie tu jeden pomocny program. Hasło Lucia. Proszę to było. A tak my nadziejomne dostanemy nidom tu informację, hacz sme sobie tu liczbu prawe uzwolili, a so pokaza nam też wszystkie prawe opcje za ten NVIDIA Chiriac, kiż dobimy potem przy twareniu toho kontenera zapodać. Tuta instalacja będzie też úspěšná, a netko spušćimy nasz pomocny program, kiż by nam wszystkie opcje za twarenie dobało pokazać. So, što my tu widzimy, gdyż my tu ten program uwiedzimy, sprynia, które Chiriaki są instalowane, albo które pakczyki, kiż podobne jak Chiriac są instalowane. My pytamy za takie lince, czy jest NVIDIA driver, a potem jeszcze nešto. Aber tutaj linku dobimy sobie spomiatkować te meno, tu wersję, a to później zapodać. No. A jako drugie jest so jo spytała ta tak menowana architektura tej grafikowej karty automatycznie spoznać, a my widzimy tu liczbę 1,60, kiż sme prede, cele na započatku to runia zwieszczyli, gdyż my sobie obladali, w którym gdzie je nasza grafikowa karta w tym jednym szeledzie zapisana. To reka, myśmy prawie ladali, ta 1,60 je nasza liczba. Tu ci informacje
mjena čirjaka, verzija čirjaka a architektura, da bi me nitka wopkedžbovač, když mit dem poslední kontejner tvarič chceme. Na koncu toho skripta widzimy hižo jeden przedworu zatwarany do kontenera. Do ryka my możemy jeden dżil kopiować. My dobimy pak nasze trzy opcje zasadzić. Do ryka jenik najpierw dajemy do toho prenia runie symbola kopiować, kopieren, einfügen. Nitko trebamy ten tekst jak nasz čirjak ryka. Kopieren, einfügen. So. Drugi Argument, ta wersja nasza čirjaka, kopieren. A to runia tu wersję kopiować a zasadzić. A my trebamy jako trzecią tu opcję, gdzieśmy naszą liczbę za tak mianowaną architekturu tej karty zapisane. So. Te trzy opcje jsme wobdżywali nitko. Kopierujemy sobie ten zbyt k tej lince. A jeszcze raz kontrolujemy. No, to je ten kontener, kiż najdleje ze stwarenom treba. Nitko potem, żeśmy ten poslední kontener úspěšně tvarili z naszymi opcjami, możemy sobie ten cały system hromadźe zestawić a uwieść. No, za to ja zaspunżę do moja normalna radowaka. A my widzimy tu, jak my nitko sobie te jednotliwe dataje obstaramy, a ten system potem uwiedzimy. No, zase linku po lince. Idziemy do radowaka, gdzieś potem nasza konfiguracja leży. To jest jedna dataja z nastawieniami. Gdyż wy na hewak jeszcze niczego zmienili, możecie ją tak postawić, jak ona jest. My sobie nik obstaramy wszelakore dataje za sotru. Tu sobie kopierujemy sotra modele. Tu sobie kopierujemy jedną osobitą dataję, kiż za jeden sotra kontener trybny. My sobie kopierujemy ten spoznawanski model, kiżśmy na zapoczątku utworili. Jeli chcecie tu w przychodzie jeden inaczej kopiować, dobycie wiedzą, używać, dobycie wiedzą ten kopiować, a potem dobycie też tu choreka kopierowaną dataję DIC-ENV przymierzyć. Nitko mamy wszystkie komponenty, wszystkie kontenery, wszystkie dataje hromadźe, a spuszczymy nasz spoznawanski system. To czynimy z tym poslednim przykazom. Obstara so jeden przydatny kontener, kiż nie dobimy sam twarić, kiż możemy dodam ze syci tak używać, każ nie. Dokiż nasz simultan przewożowa je tak rec na web-app, możemy zase browser używać za to, za my tu przystup dostaniemy. Tu adresu sam ją daleka w nawodzie zapisał, to je tak rec jedna lokalna instanca. Do ryka wodnitka możecie teoretycznie ten przystup k syci zase hasnąć, dokiż nitko jetzt nie trzeba. Ja bundu na tutu adresu, localhost, a ja widzę nik ten powierzch za nasz spoznawanski system. My smeją jeszcze z hasłem szkitali, ok, te hasło ryka Lucia. My dostaniemy nidom jedno napraszowanie za używanie mikrofona. Nitko możemy tu sobie mikrofon wyzwolić. Doporučuję tu w tych nastawieniach, kiż wy ją widzicie na tym zupnym kolesu, jeszcze te opcje Autogen a Noise Suppression zaswiecić. Zbyt możecie najpierw tak postawić. A nitko poprawam dosah kliknąć na Start, a byśmy pan dobili widzieć, że bardzo ten system je úspěšne spuščivo a započne nitko serbščinu spoznać.
a nidom tež nam ten simultanny převoz do Němčiny poskyčí. Nětko vězo záleží na tym, jak dere ja serbsce reču, dokež, když se nešto opak serbsce spoznaje, tež ten převoz do Němčiny nie je dobry. Tutun systém nětko v pozadku běží a tež automaticky zase zaběží, když vy ten ličák znova startujete. Wy teoretycznie nie dobycie żadną kroczę z tej instalacji rozpytować. Ważne jest przy ryczeniu, wy nie dobycie nuzne jara pomału ryczeć, byle ważne jest, że wy dobrą a jasną serbszczynu ryczecie. Dokeż potem to poznawanie dere funguje, a z tym też ten simultany przewożk.